Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati. Pacaddio-rioi, pakarennu-rennui. Amanu wa amilus solihati. Ya, pacaddio-rioi wawang mateppe'e nafegau amala saleh. Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ri majeppunna, anna lahum, ri majeppunna, punnaiwi mennanro jannatin tajri min tahtihal anhar. Punnaiwi mennanro dua tellu suruga, jannatin, dua tellu suruga. Iko ciddimi suruga jannah. Mega suruga jannatin. Ya. Dua tellu suruga tajri, tajri min tahtihal anhar, mallari ri yawana ritu dua tellu salo. Mallari ri yawana ritu suruga dua tellu salo. Kullama ruziku minha, natungke-tungke ri pakkedallekenna mennanro pole ri suruga, tungke-tungke ri pakkedallekenna mennanro pole ri suruga, min samarati rizqan, sinrupa-rupa buah-buah, sinrupa-rupa buah-buah, qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha. Pada makkedani, pada-padanna iyewe pura ripakkedallekengngi ri lino. Hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu mutasyabiha. Ya, pada makkedani, pada-padanna, ya, pada-padanna na iyewe pura ripakkedallekengngi ri lino, nariweremmi mennanro sinrupa-rupa enrengnge pada punnai mennanro. Ya. Walahum fiha azwajun mutahharah. Walahum fiha azwajun mutahharah, napunnaiwi ri lalenna mennanronna suruga, azwajun mutahharah, baine mapaccing, baine mapaccing, wa hum fiha khalidun, narigo engkana mennanro ri lalenna suruga khalidun, pada maradde. Khalidun, pada maradde. Jamaah yang dimuliakan Allah, pada ayat yang lalu, ya, purai palettukengngi pada ayat yang lalu, makkedai iyaro inna ranaka, iputtama ranaka tauwe, engka aju tutunna okko ranaka. Aga aju tutunna okko ranaka? Tau sibawa batu. Ya, tau sibawa batu. Ya, narapi Puang Allah Ta'ala keadaanna ranaka. Sekarang pada ayat yang ke-25 ini, ya, narapi Puang Allah Ta'ala napacaddioriwi, ya, suruga pole ri tomateppe'e. Okko lino iye narekko engkaki makanja teppe'ta, napegau amala saleh. Jadi dua koro, amanu wa amilus solihati. Ya, mega to mateppe'. Nekia de nakkamala madeceng. Ya, mateppe' bawang makkeda engka Puang Allah Ta'ala, tapi de nassempajang. Makkeda gurutta, narekko engka to makkuaro, de nattakketellu teppe'na. Ya, itu yasengnge teppe', teppe' itarimai narekko mattaketellui. Asa mattakketellu. Napau timunna. Makkeda mateppe'ka, mappattongeng atinna. Agapi? Nabuttikangngi lanro alena. Aga buttinna makkeda mateppe'ko? Ya, aga buttinna? Narekko mateppe'ki, pegau'ki amala madeceng. Makanja sempajanna. Narekko ramalangi mappuasai. Narekko mega waramparanna mappaloi, massekkei, menre haji. Itu bukti bahwa engka teppe'ta. Ya, narekko ipaumi nasaba timutta, de nattakke tellu teppe'ta. Nah, makkeda gurutta, iyepa nitarima teppe' narekko mattakke tellu. Ya, pada mui listrik. Ya, aga buktinna makkeda engka setarona? Tuo lampue, tuoi. Berarti engka setarona ro. Nakkeda engka setarona ko tu, tapi degaga buktinna. Nah, maka ya de nattakke tellu ero. Nah, maka di sini nigi-nigi to pegau amala madeceng, maka ya dijanji Allah dengan surga. Jadi ero salah satu teknikna Puang Allah Ta'ala tu nelorengi ya makanja, maga senna, ya najanciki Puang Allah Ta'ala narekko to makanjamo teppe'ta, napegau amala madeceng nasaba suruga. Ya, seddi to teknikna Puang Allah Ta'ala ya. Ya, teknikna Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi termotivasi kita beramal untuk, ya, nasaba itu narekko engkamu motivasi dorongan makkaro, kan maga senna ro ya gangkullengi. Ya gangkullengi ro kedewe. Suruga je tawata ye. Suruga tawata narekko makkamalaki, teknikna Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi simata mallaku-lakuki. Pada itu paggalungnge, itu paggalungnge taneni gere. Maka de magi mallaku-laku maggalung. Ilekene we, lo maddompe lo maga. Magi mallaku-laku kero. Ka jawabanna makkedewe. Nyameng paga matu narekko to pura maggalungi. Iya, narekko balu matu gabata engka ka duita. Ya, engka dui. Engka dui narekko to maggalung. Narekko to loddangka engka dui. Sama dengan ini. Narekko to massempajang, narekko to makanja teppe'ta, aga buana ero? Nalengi Puang Allah Ta'ala nasaba suruga. Ya, jadi ini salah satu teknikna Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi, ya, ipakanjaki teppe'ta, ipakanjaki amala madecetta sarekkuammengngi naputtamaki suruga Puang Allah Ta'ala. Iya Puang Allah Ta'ala kue, iya narampe suruga engka salo. Magi engka salo ke narampe Puang Allah Ta'ala. Iyaro ara'e riolo, ara'e riolo, okko tana Mekkah. Narekko makkedaki wae, wae liwe' rennunna. Liwe' rennunna narekko makkedaki wae. Magi nasaba marejji wae. Maka rejji wae koro riolo. Maka rejjing. Ya, makkeda gurutta, iro riolo ko tana Ara, sissolirengngi ulawengnge sibawa wae. Ya, onro rajinna wae. Sissoli ulawengnge sibawa wae. Makanya narekko arai pudangi wae, wae tappa tuo bito matena. Nah, makanya narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, engka ri suruga, engka salo, narekko tamaki suruga engka salo, degaga. Ero ara ero mallaku-laku, mallaku-laku makkamala madeceng. Mallaku-lakui, magi nasabai narekko tamaki suruga engka salo koro. Marennu ladde ara narekko tipoki salo. De napada ko maidi. Narekko makkedaki uwae, tassela-seleng. Tassela-seleng ko makkeda uwae. Tassela-seleng makkeda magi lempai matu. Nah, tette gare taturungeng kasi wae lempai. Masela-sela tau magi narekko makkedaki uwae lempai matu. Lempai bosiwi. Masela tauwe. Itosi ko tana Ara narekko makkedaki uwae, wae maka rennu. Nasaba makura wae. Ya, ini adalah salah satu teknikna Puang Allah Ta'ala menyebut di dalam ayat ini suruga engka mallari salo. Ini motivasi luar biasa ya pole ku Puang Allah Ta'ala. Jadi ini salah satu teknikna Puang Allah Ta'ala. Makanja contoh ye, makanja contoh ye. Tapudangi anakta. Makkeda anak, narekko makanja sempajang subummu, aga welliangako? Ya, tapudangi kira anakta. Narekko motoko massempajang subuh, loko mabberjamaah subuh, aga welliangako? Aga melo welliangko? Makkeda welliangengnga, aga biasa napoji nanae? Aga welliangekko narekko loko massempajang subuh? Welliangekko motoro. Ya, tajanci kere anatai. Narekko makanja sempajang subuhmu, muapala juz amma, welliangekko motoro. De, na pokokna raji massempajang subuh. Depa nabattauwe moto memenni. Makkapala, magi nasaba puri janci. Makanya tu narekko janci anakta makkaro. Pada Puang Allah Ta'ala, najanciki Puang Allah Ta'ala. Salah satu teknikna Puang Allah Ta'ala, janci mega anakta kere. Ya, narekko loko massempajang subuh berjamaah, welliangekko motoro. Narekko rajiko mabberjamaah, massempajang subuh, massempajang loro, muapala dua juz, welliangekko oto. Wah, de nagaga. Pokokna, depa baja tangnga benni mopi meloni lo masiji. Kade yelliangngi matu oto ye. Luar biasa ini motivasi. Ya, ini adalah salah satu teknik dari Allah ini, sarekkuammengngi narekko to makkamala ada motivasinya, ya, pakanjaki teppe'ta, pakanjaki amala madecetta supaya engka buana matu ero nawerengngi Puang Allah Ta'ala, najanciki nasaba suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan aga pattuka pada kesempatan ini, ya, napabbarakka Puang Allah Ta'ala, insyaallah nanti akan disambung lagi pada ayat selanjutnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.